tein Pathian bia ruahṭi dingah ka duhmi Cathiang ka rak rel colh lai. Baibal kan pawngah um ahcun zoh hna u sih. Phone zongin zohṭi ding le relṭi dingah Bawi Khrih min in kan sawm hna. Exodus dal hnih caang 20 le caang thumnak in ka rak rel lai. Exodus dal hnih caang 20 le caang thumnak in. Caan saupi hnu ah Izipt siangpahrang kha a hung thi. Israel mi cu an sal cannak ah khan an hrum an ai lengmang ko i bawmhnak hal in an ṭap. An ainak cu Pathian sinah a phan i an hrum-ainak kha a theihpiak hna. Abraham le Isak le Jakob sin i a sermi a biakamnak kha a philh lo. Israel mi sal an sinak kha a hmuh i annih sinah khan aa hngalhter. A bia kan relmi Pathian nih kan dihlak caah thluachuahnak kan piakpiak ko seh. Dawtmi u le nau hna, nihin ni ah kan tonmi thil sining harnak, lungretheihnak, a hlei in zumtu hna nih kan tonmi harsatnak, kan vawlei pumpi atu lio Kawlram, Chinmi Laimi nih kan tonmi harnak hi zeitindah na ruah? Zeitindah na hmuh ning a si? Zumtu kan si ruangah hi bantuk harsatnak hi, lungretheihnak, thihnak, lohnak hna hi kan ton awk a si maw? Asiloah kan tonmi cungah hin Bawipa nih zei bantuk tinhmi dah a ngeih i zei bantuk rianṭuan dah aa timh timi kong he pehtlai in tuzing ah Pathian bia in thazaang la ṭi dingah kan sawm hna. E tuzing tlangtar bantukin chim ka duhmi cu kan Pathian cu a cawlcangmi Pathian a si. Asilole kan Pathian cu rian a ṭuan zungzalmi, nangmah le keimah caah rian a ṭuan zungzalmi a si ti kha tlangtar bantukin ruahṭi dingah chim ka duhmi a si. I a tuanbia tlawmpal te Israel mi hna sal an tannak kong a tawinak tein a hnulei tuanbia ka van chim ta lai. Israel mi cu Egypt sal ah khan kum 400 leng sal ah an tang. Cu sal ah an tan chungah cun harsatnak phunkip an tong. Exodus dal khatnak a hramthawk kan rel tikah khan Joseph zong a Moses zong a thei lomi siangpahrang Pharaoh siangpahrang a rak chuak ciammam i Israel mi cu an rian kha heh tiah a hnek hna ti si. An rian kha a karhter, an harsatnak kha a karhter. Israel mi cu lungrethei chinchin le vansang chinchin an um ti kha kan theih. Exodus atu dal hnih a donghnak lei kan vun rel ah khan cang 20 le cang thum ah khan zeidah kan hmu ti ahcun cu siangpahrang pa cu Pharaoh cu a thi a ti. Khatlei kam ah cun rian a rak hnek tuk tu hna phundang kan chim ahcun a ṭha lo tukmi siangpahrang pa a thi tikah khan Israel mi cu aw a zia chia tukmi siangpahrang pa a thi cang i Pharaoh pa a thi cang ca hin kan ṭha deuh cang men lai, kan rian zong hi a zaang deuh cang men lai tiah an ruah sual men lai. Asinain a si hlei lo, a si hlei lo. Cu lio ah cun a fiangmi cu siangpahrang pa pakhat Pharaoh pakhat a chuak ṭhan i hi Exodus dal hnih i siangpahrang hi a donghnak bik siangpahrang a si cang ti kha kan theih khawh. I dal 20 le sorry dal hnih cang 20 le cang thumnak i a thimi pa hi an siangpahrang hna Pharaoh hna lakah a pasarihnak a si ti kha kan hmuh khawhmi a si. I cu chan vial cu chung vialte cu chan vialte cu lungrethei le vansang in an um peng Israel mi kha an harsatnak kha an tuar, an ing cawk ti lo. Sal chungah lungrethei vansang in an um ti kha hika zawn ah hin kan hmuh khawhmi a si. Cang 20 le cang thumnak zeitindah a ti? Cun saupi hnu ah a ti. Egypt siangpahrang kha a hung thi. Israel mi cu an sal cannak kha khan an hrum an ai lengmang ko i bawmh hal in an ṭap tiah a ti. An sal cannak khan an hrum an ai lengmang ko i. bawmh hal in an ṭap ee tiah a ti. An sal cannak kha an ruah ning in a ṭha deuh hlei lo tinak si. An i tinh ning in a ṭhat deuh hlei lo caah zeidah an tuah cang? An lungre a thei tuk cang i an saltannak chung khan an ṭap i an hrum an ai ee tiah a ti. Dawtmi unau hna, nihin ni caan ah Israel mi bantuk he hin kan i lo ko lo maw ti ka thinlung ah um ngaingai. Nihin kan ram sining, nihin kan boruak hi zoh tikah sal taktak ah ummi bantuk hi kan si ko lo maw? Israel mi hna Moses nih a hruai hna i a von chuahpi hna bak hna ah Faro le a ralkap nih hnu in an dawi hna, an hmailei ah rili sen nih a khammi hna bantuk hi kan si ko lo maw? Nihin ni kan dirhmun hi zoh hmanh u sih. Kan ram sining cu keimah nakin a theimi lawng te nan si. Uknak ṭhalo in kum sau taktak kan rak um i kum li kum nga chung te democracy timi te kan tep lai, kan hmu cang lai tiah kan vun i ruah ah khin a rim te hmanh khi ṭha thi in a thei manh lomi tampi kan um. Cu lio caan ahcun kan zalonnak vialte, ṭhatnak, lawmhnak, kan i ruahchannak vialte a lo tlau dih bantukin a um dih. Nihin ni ah ruat hmanh usih. Hnulei kir zong a ngah lo bantuk, hmailei fonh zong ah a si kho lo mi bantukin Israel mi hna bantukin thil harsatnak lungretheihnak thil pahnih a nganpi karlak ah aa tenhmi miphun kan si. Zumtu nangmah le keimah nihin ni kan dirhmun hi cu bantuk dirhmun hi kan si ko lo maw ti kha nihin ni caan ah sal kan tannak kan lungretheihnak hi a fak taktak. Kan hnulei in uknak ṭhalo a si. Kan hmailei in nihin ni ah kan nun ah a that cuahmahmi COVID-19 zawtnak a si. Zawtnak ruangah minung zeizat dah an thi cang? Ral ruangah, uknak ruangah minung zeizat dah kan nun ah a liam cang? Cu vialte kan sining ruah tikah hin lungrethei tuk le vansang a au tukmi miphun nangmah le keimah zumtu kan si ti te kha kan sining kan dirhmun te van chim ta ka duhmi si. I Israel mi hna Egypt sal i an tan lio ah khan an nunnak a tawi a sau kha an tuak tikah an nunnak caan khi a rak tawi ngaingai. Kum 20 le kum nga in kum 40 karlak hrawnghrang ah hin minung tampi an rak thi ti si. Chan thum chan li chung minung mino miṭha tampi kha sal an tan chungah khan an rak thi. Ka van chim duh ve mi cu nihin ni ah hin thi awk a si rih lo dingmi mino tampi kan nun ah a liam ve ko lo maw? Ngakchia mino upa ram le miphun ca bochan cuahmah mi hmailei ah Khrihfabu nih khua le ram nih miphun nih bochan tuk te dingmi minung tampi atu caan karlak te ah hin thlali thlanga kum cheu karlak an zeitluk in dah kan nunnak a liam cang ti hi kan theih dihmi a si. Cu tikah Israel mi cu cu bantukin thihnak, harsatnak, lungretheihnak an rak ton lio ah zeidah an tuah tiah cun an tuahmi cu zeidah an tuah tiah cun an ṭap an hram i Bawipa kha an auh ee tiah a ti. Cute cu a pakhatnak ah thazaang la ṭi hna usih tiah sawm kan duh hna. Dawtmi unau hna, nihin kan sining ah hin aho khi dah bawmh kan hal lai? Aho sinah khin dah kan au lai? Thil pahnih karlak ah uknak ṭhalo le zawtnak tlangrai ṭhalo karlak ah kan nunnak hi atu kan Kawlram pumpi in nihin zarhpini in zarhkhat chung lockdown a kan chiah. Lockdown timi cu kan theih dih ko i a fawinak in cun erhkhumh, lengchuak hlah u ti kha si. Atu kan dirhmun kan nunnak hi khoika hmanh a chuak kho lomi dirhmun ah kan um ko lo maw? Hi lio caan ah khoika dah kan fuh lai? Dawtmi unau hna, ahodah kan panh lai ti kha van ruat ṭhan ta hna usih. Israel mi nih khatluk dirhmun i an chiah lo lio le sal an tannak chung in thil pakhat te an tuah. An rak tuah bal lomi an tuahmi cu zeidah a si tiah cun Pathian kha an auh i an hrum an ai ee tiah a ti. Hika Israel mi hna hi Pathian sinah Pathian sinah an au, an hal sawsawh ti a si hrimhrim lo. An hrum an ai fakpi in an hrum an ai i Pathian kha an ṭah hnawh. Pathian nih khan kan theihpiak ko seh tiah lungthin kekkuai in Pathian sinah an harnak chungin an aunak kha kan hmuh khawh. Dawtmi u le nau hna, nihin ni caan ah kan ram pumpi in zumtu vialte thla a rak cam bal lomi zong nih Bawipa a fuh panh bal lomi zong nih nihin ni ahcun Pathian kan fuh kan panh caan le Pathian kan auh caan a si ti kha van chim le thazaang pek kan duh hna. Atu hi Pathian nih caan ṭha kan pekmi a si ti kha van nolh ṭhan ta ka duhmi a si. I Israel mi hna kan chim bantukin sal kum 400 leng an tan ah hin Pathian an au hi a um lo ti awk si. Khuaruahhar taktak a si. Cutluk cun an lung a rak khong ve. Harsatnak lungretheihnak kha an rak tong lengmang ko na tein lungthin kekkuai in atu bantukin hrumainak lungthin taktak he Pathian sinah an rak au lo. Nihin ni ah dawtmi u le nau hna, hi ni a kan cawnpiak ve mi cu atu kan dirhmun, kan ram, kan chungkhar sining, kan pawngkam thil sining hi kan tuah khawhmi, kan thlen khawhmi, kanmah thazaang fimnak ṭhawnnak in tuah khawh dingmi a si ti lo caah Pathian au ko hna usih. Pathian fuh ko hna usih. Pathian kha lungthin tak tein mi zei paoh nih minung hohmanh thleidannak um ti loin Pathian hi au rih ko hna usih ti kha thazaang pek kan duhmi hna cu si. Nihin ni ah dawtmi unau hna, Pathian sinin au a biapi taktak. Pathian sin i lungdong lo tein mi tampi nih thla zongah hla ṭial thiammi hlaphuah thiamtu hna nih an phuah i Bawipa, nihin ni ah minung tampi nih nunnak an pek cang ṭung. Zei can dah? Minung zeizat dah a liam rih lai? Ziah kan ram na kan thlenpiak cang lo ti zongah hla an phuah i thla zong he tiah a luancia caan tampi Hakha Chinmi dihlak zumtu vialte nih kan ram pumpi ṭhatnak ding caah thla kan rak cam. Mitthli he thla kan rak cam asinain a za maw? A za rih lo. A za rih lo. Kan thlacamnak hi peh rih ko hna usih ti kha sawm kan duh hna. Israel mi hna nih lungthin katkuai in he tiah an au cuahmah bantukin au rih ko hna usih ti kha sawm kan duh hna. Pathian hi lungsau deuh in hngak ko hna usih. Hika zawn ah lungsau tein Pathian sin i hngah bu te i Pathian auh hi a har taktakmi a si. Salm Salm 35 caang 17nak kan rel tikah kan hmuh khawhmi cu zeidah a si tiah cun Salm caṭialtu pa nih a timi cu a ral hna kha Pathian nih donghter cang ding le a ral hna kut in luatter dingah Pathian sinah a halnak kha kan hmuh. A timi cu Bawipa, zei can dah hitihin kan um lai a ti. Zei can dah, zeitik tiang dah hitihin kan um lai? Kan ral hna kut hin kan khamh cang law ti. Chiandeih bantuk a simi hna kut hin kan nunnak hi kan khamh cang ko tiah a ti ve. Nihin ni ah kan ram sining a ṭha lo tukmi kut chung hin Bawipa kan khamh cang ko kan ti lengmang ko lo maw? Zei can dah a si lai tiah kan ti ve lengmang ko lo maw? Salm caṭialtu pa zong nih a rak ti ve mi kha kan hmuh khawh. Salm 90 13 ah zeitindah a ti rih 12nak in 13nak in zeitindah a ti ti ahcun Bawipa zei can dah kan cungah lungṭhul loin na um lai? Na sal hna kan cungah hin zaangfahnak ngei ko. Zing fate in a fekmi na dawtnak in kan khahter law cuticun hla kan sa lai i kan nun chung kan i lawm lai tiah a ti. Hika zawn ah zeitan zei can dah kan cungah lungṭhul lo na um lai? Zei can dah kan hngah rih lai? Tiah Salm caṭialtu pa nih a halnak kha kan hmuh khawh. Bawipa rak kan zaangfah cang ko tiah Salm caṭialtu pa nih Pathian sinah a rak halnak kha kan rak hmuh khawh ve rihmi a si. Cu lawng si loin 94 Salm 94 caang thum in caang linak kan rel tikah kan hmuh khawhmi zeitindah ti Salm caṭialtu pa nih Bawipa tin miṭhalo pawl hi zei can dah an i lawmh lai? Zei can dah an i lawmh ko rih lai maw Bawipa? Zei can dah ṭhatlonak a tuahtu pawl hi ruamkai in an um rih lai? Zei an sualnak a tuahtu pawl hi zei tiang dah an i phorhlawt rih lai? Tiah Salm caṭialtu pa nih mi ṭhalo mi a pawngkam i ummi hna thil ṭhalo a tuahmi hna kha Bawipa zei ruang ah dah na la na lak cang hna lo an rianṭuannak hi na phih cang lo Bawipa zei can dah miṭhalo pawl hi an i lawmh rih lai i an ruam a kai rih lai phorhlaw in an um rih lai Bawipa tiah Pathian sin i a aunak a ṭahnak kha kan hmuh khawh. Nin nih a dawtmi u le nau hna thla kan cam maw kan cam ko asinain a za rih lo. Pathian sinah au rih hna usih. Pathian sinah lungthin tak tein thla a cam rih lomi zong nih thla cam cang hna usih. Pathian fu a thei lomi zong nih Pathian sinah fu cang hna usih law Bawipa nih ka sinah au hna seh, lungthin tak tein ka fu pen rih hna seh, lungsau deuh in ka hngak rih hna seh ti a duh caah a si. Nine caan ah lungsau tein Pathian hi ngak rih hna usih. Hi lio caan ah a biapi takmi te pakhat van chim ṭhan rih ka duhmi cu zeidah a si tiah cun Bawipa hngah lio ah hin minung tampi cu kan lung a sau khawh lo caah mi soiselnak in maw cun thil dangdang chimrel sualnak kan ngei tawn. Aw, hiti kan ton hi kan sual ruangah a si ko. Cuti a ton cu thong a tlak cu a palh ruangah a si ko. Tiah mi sualnak le mi palhnak kha kan chim sual tawn. Mi kha mi kha kan thangchiat sual tawn hna. Cucu Pathian duhmi a si lo. Pathian nih zumtu kan caah, kan ram kan miphun caah tinhmi a ngei ko ti tu kha zumtu nangmah le keimah nih fek tein kan zoh kha biapi deuhmi a si. A karlak ah kan chim kan rel kha Pathian nih a kan timhpiakmi a si lo. Pakhat le pakhat thangchiatnak caan a si lo. Pakhat le pakhat soisel i hnulei in i dawhnak caan a si hrimhrim lo. Pathian tu kha lungthin khat tein kan dihlak tein lungthin tak tein kan auh lio caan a si ti kha van chim ṭhan ka duhmi a si. Job tuanbia zong kha harnak a ton tikah khan a hawile nih a phunphun ruahnak an pek. Nan sual ruangah a si ko ee, nan tlamtlin ro ruangah a si ko ee. A phunphun in Job Pathian salpa kha harnak a ton tuk tikah a cungah chiatnak a tlun tuk tikah hawile pathum nih a zawn an ruah ruangah an chimmi a si ko natein Pathian nih a hawile pathum na an chimmi kha Job an cawnpiakmi kha Pathian a duh lem lo, Pathian nih a duh lo ti kha Job chung kan rel tikah kan hmuh khawh. Cucaah cun nihin ni caan ah Bawipa tu kha zoh ko u sih. Zeizong vialte thil ti khotu kan nunnak chungin, kan saltannak chungin, kan harnak chungin luatnak kan pe khotu cu Pathian lawnglawng a si ko caah khatlei khatlei kha chimrelnak le zohnak kha si loin Pathian tu kha lungsau tein hngak rih hna u sih. Pathian sinah thlacam rih hna u sih ti kha sawm kan duh hna. Jesuh Khrih le a zultu hna lamkaltu dal khat caang ruknak kan rel tikah kan hmuhmi cu a zultu hna nih Jesuh Khrih vancung a kai lai ah khan an timi cu Jesuh atu caan ah hin atu ah hin Israel pennak hi na pe cang ko lai lo maw? Israel pennak hi na dirh cang ko lai lo maw? Phundang ka chim ahcun hi vawlei uknak nawlngeihnak hi na kan pe cang ko lai lo maw? Tiah a zultu hna nih Jesuh vancung a kai lai tiah khan an hal. Chim duhmi cu zeidah si? A zultu zong nih Jesuh sau tuk rak zulh kha a har tuk an ti ve ko. Vawlei cungah lunglawm tein an rak i ruahchanmi vawlei siangpahrang uktu nawlngeitu sinak dirhmun van chuah kha an duh tuk ve ko. Cucaah cun zei can dah hitihin kan um rih lai tiah a zultu hna nih Jesuh kha khatlei kam in bia an hal duhnak a si. Nin ni caan ah hin kan harnak hi a sau maw? A sau ko lai. A fak maw? A fak ko e. Sihmanhsehlaw dawtmi le nau hna, Israel mi hna nih an harnak chungin lungdong vansang in Bawipa kha lungthin kekkuai lungthin tak tein hmunkhat ah an auh bantukin Pathian sinah lungthin tak tein lungsau deuh tein au rih hna usih. Kan thlacamnak Bawipa sinah phan rih ko seh ti kha hika zawn te ah pakhatnak ah thazaang lak ti dingah sawm kan duhmi hna cu si. Cun Israel mi hna cu an saltannak chungin an hrum a nai tikah zeidah a si tiah cun Pathian sinah an thlacamnak kha a phan ee tiah a ti. Dawtmi u le nau hna, Pathian hi Pathian hi zeihmanh a tuah lomi, a um sawsawhmi, a hna a chetmi, khua zong a ruat lomi Pathian kan biakmi a si hrimhrim lo. Kan biakmi kan Pathian hi zeizong thil ti khotu a si. A hna a fimi, a hna a varmi a si. Zeitik hmanh ah kan thlacamnak theih a duhtu Pathian a si ti kha hika zawn ah hin van chim ka duhmi a si. Isaiah dal 50 le dal 9 cang khat ah Pathian bia nih zeitindah a ti ti ahcun Kan Pathian hi kanmah khamh dingah kut a tawimi a si lo ti. Cun kan thlacamnak theihpiak dingah a hna a chetmi a si lo tiah Cathiang nih fiang tein a ṭial. Dawtmi u le nau hna, Pathian hi kan thlacamnak theihpiak a duhmi a si. A hna a chetmi a si lo caah Israel mi aunak aw zong kha a theitu Pathian a si. Nit ni caan ah a dawtmi a fale hna kan harnak chung i kan auh tikah a kan theihpiak zungzaltu kan thlacamnak lungthin tak tein kan thlacamnak pakhat te hmanh tlot tlau loin a kan cin kan piaktu Pathian a si. Cucaah cun Pathian ah hin kan thlacamnak hi pe rih ko hna usih. Pathian nih a kan theihpiak ko ti kha van chim ka duh. Salm 50 15 nak ah zeitindah ti? Pathian nih a timi cu harnak nan ton tikah rak ka au law harnak chungin kan luatter hna lai i nan ka thangṭhat lai tiah a ti. Bawipa nih harnak kan ton lio ah hin zeidah a duh? Amah auh kha a duh. Cun kan thlacamnak le zong kha Pathian nih timhcia tein a um ti kha hika zawn ah hin van chim ka duhmi si. Israel mi hna an au tikah Pathian nih an thlacamnak kha a theihpiak hna ti. Cang 24 an hrumainak kha a theihpiak hna i Abraham le Isak le Jacob sin i a sermi biakamnak kha a philh lo. Dawtmi lunau hna, Israel mi hna an saltannak chung i Bawipa nih a theihpiaknak hna a ruang pakhat hika zawn ah Cathiang nih a timi cu hlan lio i pa le hna a simi hringsortu Abraham, Isak le Jacob biakamnak kha a philh lo. Zeidah bia a rak kam hna? Israel mi vialte hna thluachuahnak pek ding le sal chungin luatter ding le a ṭha tukmi cawhnuk le khuailiti in a khahnak lawmhnak nuamhnak in damnak ṭhawnnak in a khahnak Kanaan ram hruai dingah luhpi dingah Pathian nih bia a kamhmi hna a si. Cu biakamnak a tlin hlan lo cu Bawipa nih Israel mi hna kha an thlacamnak theihpiak ding le hruai ding ah a timhmi a program a si ti kha fiang tein kan hmuh. Cucu a biakamnak a si caah Bawipa nih an thlacamnak zong a theihpiak hna. Dawtmi u le nau hna, zumtu nangmah le keimah zong zumnak thawngin Abraham tefa kan si. Kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin zumtu ah unau kan si. Bawipa nih a kan timhpiakmi vancung ram kan phak hlan tiang Bawipa nih a kan hruai lai. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, a karlak ah harnak lungretheihnak kan tonnak chung hin kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin Pathian kha a fuh khomi, a panh khomi, kan harnak vialte chimnak nawl a ngeimi kan si caah kan thlacamnak a kan theihpiak lengmangtu, kan harnak chung i kan aunak a kan ngaihpiaktu Bawipa a si ti kha hngal zungzal hna u sih ti kha hika hmun in sawm le thazaang pek kan duh hna. Cucaah cun Bawipa cu kan thlacamnak a kan theihpiak zungzaltu a si. A biakamnak zeitik hmanh ah a pelh lotu, a biakamnak a tlamtlintertu Pathian a si. Deuteronomy del sari cang kuanak ah zeitindah Cathiang nih a ti ti ahcun Bawipa kan Pathian cu a nawl a ngaimi le amah a dawmi tefa hna tefa hna cungah kum thongpi tiang zumh a tlakmi a si tiah a timi kha kan hmuh khawh. Cu lawng si loin dawtmi u le nau hna, harsatnak kan ton, lungretheihnak kan tonmi chung hin Bawipa nih program a ngeih ko. Bawipa nih kan thlacamnak hi a kan ngaihpiak ko i Korin cakuat ukhatnak dal hra cang hlei thumnak zeitindah ti tiah cun hneksaknak tukforhnak nan in tikah in khawhnak thazaang zong an pek hna lai i a ti. A donghnak ah a timi cu amah nih chuahnak lam zong an serpiak hna lai tiah a ti. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, Bawipa nih kan harsatnak atu i kan tonmi hi pumpak na zawtnak, pumpak kan harsatnak kan tonmi, kan Chin mipi nih, kan ram mipi nih kan tonmi Bawipa nih a theih. Cu chung i Bawipa nih kan au ding kha Bawipa nih a duh i cu lawng si loin Bawipa nih cu chung in kan harsatnak chungin luatnak lam zong a kan serpiak ko lai timi ruahchannak he Pathian sinah hin thlacam ko sih. Bawipa nih kan thlacamnak hi a kan theihpiak ko timi zumhnak he Bawipa he Bawipa hi fu ko sih ti kha a pahnihnak ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cun a pathumnak le donghnak ah van chim ka duhmi cu zeidah a si tiah cun cang 20 le cang nganak ah zeitindah a ti? Israel mi sal an sinak kha a hmu i annih sinah khan aa hngalhter tiah a ti. Israel mi sal an sinak kha Pathian nih a hmuh a ti. Cu lawng si loin Baibal catang kan rel ahcun Pathian nih a hngalh hna tiah a ti. Pathian nih a hngalh hna tiah a timi kha kan hmuh khawh. Hika zawn ah Baibal cacang kan rak relmi cang 20 le cang thumnak in cang 20 le cang nganak kar kan rel tikah biafang pali biapi ngai in Pathian nih Israel mi hna cung i a tuahmi thil pali te kha biafang pali te kha kan hmuh khawh. Cu hna cu pakhatnak ah Israel mi nih sal chungin an au tikah Pathian nih a ti a theihpiak hna an thlacamnak kha a theihpiak hna a ti. Cu lawng si loin Pathian nih a biakamnak kha a hngalh ee tiah a ti. Cun hika zawn ah vun ti ṭhanmi cu Pathian nih Israel mi hna an sining kha a hmuh hna tiah a ti. Cun a ti ṭhanmi cu Pathian nih Israel mi kha a hngalh hna tiah a ti. Dawtmi u le nau hna, hika zawn ah Pathian nih a hmuh hna ti hi Pathian nih cun vawleicung mi vialte kha a kan hmuh dih ko. Zumtu nangmah le keimah zong kha a kan hmuh kho. Asinain hiti miti hmuh sisawhmi kha a si hrimhrim lo. A chim duhmi cu zeidah a si? Zawnruahnak he zoh kha a si. Siaherhnak he hmuh kha a si. Aw, hi cu an tonmi hi a biapi tuk cang tiah siaherhnak zawnruahnak taktak he zoh kha hika zawn ah Cathiang nih a chim duhmi a si. Israel mi hna Bawipa nih a lungchit taktak in zawnruahnak taktak he siaherhnak taktak he a zohnak hna kha a chim duhmi si. Dawtmi u le nau hna, ninnia Pathian nih kan harsatnak hi a thei lo maw? A theih ko. Kan thi cuahmah mi kan zawt cuahmah mi hi a hmu lo maw? A hmuh ko. Hmuh sawsawh hmanh a si lo. A hmuh taktak, a siaherh tuk ko, zawn a kan ruah tuk ko ti kha thei hna u si ti kha hika zawn ah von chim ka duhmi a si. E, Bawipa nih a hngalh hna tiah a ti. A hngalh hna timi hi a biapi taktak hngalh sawsawh a si lo atu ah ka chim bantukin Pathian nih a hngalh hna Israel mi hna a hngalh hna ti hi zeiruang dah a hngalh hna tiah cun thil pakhat khat tuah duh cang caah a hngalh hna tinak si. Pathian kha rianṭuan aa tim cang tinak si. An harsatnak kha a zoh sawsawh kho ti lo, a hmu sawsawh kho ti lo i A thinlung ah a caam tuk cang. A thluak le a nunnak ah Pathian thluak le lungthin nunnak ah Israel mi sinak kha Israel mi nih an tuar bantukin Pathian nih a tuar ve cang caah Bawipa nih rianṭuan aa thawk cang ti kha hika zawn ah hin a chim duhnak a si. Bawipa nih Israel mi cu a hngalh tuk lio hna ah khan khuaruahhar taktak a simi cu Israel mi sal i a rak tlaitu hna siangpahrang pa nih cun a rak hngal hna lo Israel mi kha. Moses zong kha Faro nih a rak hngal lo. Cucu Baibal chungah kan rel tikah kan hmuh khawh. Moses kha Faro sinah a va kal tikah Exodus dal nga cang hnihnak te kha kan vun rel lai. Moses nih Faro sinah a va kal tikah Bawipa a ti Israel Pathian nih ka mi hna cu thetse ram ah biakamnak puai an tuah khawh nakhnga kalter hna seh an ti tiah Moses nih khan Faro sinah a va ti tikah Faro nih a timi cu Faro nih cun a ti Bawipa cu hodah a si tiah a leh. Dawtmi u le nau hna, Faro nih cun Pathian zong kha a hngal lo. Israel mi zong kha a thei hna lo a fawinak in. Zei ah a rel hna lo. Nin ni ah dawtmi u le nau hna, kan ram sining dirhmun hi zoh ahcun Faro bantuk chan, chan lio taktak hi kan si ko lo maw? Atu ah kan ram sining hi Pathian a thei lomi phundang ka chim ahcun Pathian zong zei ah a rel lomi, Pathian zong a ṭih lomi, mipi, mi zapi, ngakchia, mino, upa zong mi nunnak zong zei ah a rel lomi kan si ko lo maw? Atu kan dirhmun hi. Asinain hi lio caan ah vulei siangpahrang nih vulei uktu nih zei ah kan rel hlah hmanhseh, kan hngal hlah hmanhseh, kan that cuahmah hmanhseh, kan nunnak hi harnak phunphun in kan pe cuahmah hmanhseh law A kan hngal zungzaltu, cunglei in a kan hmutu, kan sining a kan tuarpitu, chanchuah dingah khua a khangtu Bawipa kan ngeih hi zeitluk mi vanṭha dah kan si. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, Pathian nih a kan hngalh hi vawlei cung hngalh vialte lakah a ṭha bikmi a si. Na lungdong hrimhrim hlah ti kha van chim ṭhan ta ka duhmi a si. I hika zawn ah a biapi taktakmi cu Pathian nih a hngalh cang hna caah ka chim bantukin Pathian nih hngalh hika zawn ah timi hi Bawipa nih rian a ṭuan cang lai tinak si. Bawipa nih thil pakhat khat tuah ai tim cang. Pathian kha a ṭhu sawh kho ti lo. Pathian kha a um sawh kho ti lo tinak kha a si. Exodus dal khat dal hnih mah hlan kan rel tikah Pathian hi Israel mi hna sinah a cawlcang tuk lo ti kha kan hmuh khawh. Exodus dal hnih Exodus dal hnihnak ah Pathian Israel mi hna cung i a cawlcanghnak thil hmun khat te lawng ah kan hmuh. Mah hlan ah Pathian nih a cawlcang tuk lo, rian a ṭuan tuk lo. Pakhat te cu zei ah dah si tiah cun Israel mi hna kha nau kha an chuah lengmang tikah an tam tuk lai ti kha an phan caah Faraoh nih nurse pawl kha, fa ngeihtertu pawl kha nan thah hna lai, pa pawl cu nan thah dih hna lai i fanu lawng nan zuah hna lai an ti hna lio ah khan fa ngeihtertu nu pawl sinah khan Pathian a lang i Pathian rian a ṭuan i a ti. Cun kha sayamah te zong nih Pathian kha an ṭih caah a ti. Pathian nih khan rian a ṭuan i fa tampi kha kha chungah khan an rak ngeihter hna tiah Pathian rianṭuannak cuka ti ahcun kan hmuh khawh. Asinain mah voidang ahcun Pathian kha a cawlcang lo, rian a ṭuan lo. Asinain atu cu Pathian nih khuaruahhar in rian ṭuan a timh cang. Pathian nih rian a ṭuan cang lai ti kha hika zawn ah hin kan hmuh khawh. A biapi taktak hi Baibal cacang hi Israel mi hna an nunnak, an saltannak, an harsatnak chungah luatnak an hmuh lainak ding an lu le taw ai mernak ding harnak chungin luatnak vanchiatnak chungin thluachuahnak an nun aa thlennak ding hmunhma zawn te a si kha kan hmuh khawh. Dawtmi u le nau hna, nihin ni caan hi atu hi Bawipa kha lungthin dihlak in hmunkhat tein lungdong lo tein kan au ahcun Bawipa nih kan thlacamnak a kan theihpiak lai i cu ticun Bawipa nih atu caan thengte ah hin caan rau lo te ah Pathian nih kan ram kan miphun caah nangmah le keimah caah rian a ṭuan cang lai ti kha hika Pathian bia in thazaang la ṭi hna u si ti kha sawm kan duhmi hna cu a si. Salm 121 cang linak ah timi cu kan Pathian cu zeitik hmanh ah a ngu bal lo i kan Pathian cu zeitik hmanh ah aa hngilh bal lo tiah a ti. Nangmah le keimah caah atu kan ram kan miphun caah rianṭuan dingah Bawipa hi aa tim cang dakaw dawtmi u le nau hna kan dung kan lung dong hlah seh. Pathian tu hi fu pan ko hna usih ti kha sawm kan duh hna. Nimnia kan lungretheihnak vialte a biapimi cu lungsau do tein Pathian tu kha fu ko hna usih. Pathian tu kha pan ko hna usih. A tanglei kan rel tikah Exodus dal thum kan rel tikah Pathian nih Israel mi hna caah luattertu dingah Moses kha Moses kha a rak chuah. Moses kha a rak hman timi kha kan hmuh khawh. Hi karlak ah hin Moses hi a rak um lo. Moses cu Midian ah a rak a va kal i kum 40 chung Midian ah tukhal dirhmun in a rak um. Phundang ka chim ahcun khuaruahhar taktak a simi cu hi chung vialte kha Pathian nih Moses kha training a rak pek. Pathian nih Moses kha a rak thuh. Cun khatlei kam ah Israel mi hna zong kha Pathian nih sal chungah luatnak an hmuh khawhnak ding caah a rak test ve hna. An lungthin an nunnak kha a rak remh lio ve hna a si. Phundang ka chim ahcun Pathian nih Israel mi hna thluachuah an hmuh khawhnak ding caah Moses zong kha training a rak pek i Israel mi vialte zong kha training a rak pek hna. Cucu kap nih thluachuah luatnak hmuhnak ding caah a si. Ninni caan ah nangmah le keimah zong Bawipa nih harnak kan tonmi hi thil ṭha kan hmuhnak ding caah a si ve. Thluachuahnak a ṭha deuhmi Bawipa nih pek a kan duh caah a si ve timi lungput he nini ah Bawipa tu kha fuhpanh ko hna u si ti kha thazaang pek kan duh hna. A donghnak ah. Hi vialte hin ka thawngṭha thazaang peknak in von hmang ta ka duh i Khrihfa labu kan sak i kan theih tukmi kan uar tukmi lungretheihnak vansannak kan ton lio i kan sak tawnmi hla cu Khrihfa labu 398 kha a si. Cucu zeidah a si tiah cun Jesuh ka chimh lai timi hla te kha a si. Jesuh ka chimh lai timi hla te hi Elisa Hoffman nih a ṭialmi a phuahmi a si. Hi pa hi mi a bawmtu, mi lungrethei vansangmi hna thazaang pek a duh tukmi pa a si. Voikhat cu pakhat nu sinah lungre thei vansang in a ummi nu sinah a va leng i cu a va lennak ah cun mah nu cu a lungre thei tuk i vansang au in a rak um lio kha a si. I cu nu nih a rak philhmi cu Bawipa sin i thla rak cam i a harnak kha Bawipa sin i rak pek kha a rak philh. Cu tikah cu pa nih cun a timi cu cu nu sinah, Ka nu, na harsatnak hi Jesuh sinah na chimh hrimhrim a hau ee. Jesuh sinah thla na cam a hau ee, tiah mah nu cu thazaang a pek. Cu a chim dih tikah cun cu harsatnak a tong cuahmahmi minu nih cun a si, cucu pei ka philh cu Jesuh ka chimh hrimhrim cang lai, tiah a ti. Cun cu pa cu Elisa Hoffman cu inn lei ah a ṭin pah ah a lawi pah ah cu nu nih a chimmi Jesuh ka chimh hrimhrim cang lai, ka harnak kong hi Jesuh ka chimh cang lai tiah a timi bia te kha a thinlung ah a caam peng, a nunnak ah a caam peng i inn a phak ah hla tein a ṭial. Hi Khrihfabu 398 hi a ṭial. Cucu caang li a um i tampi um a um caah kan chim ti lai lo. A tawinak tein caang khatnak ah chimmi cu cu hla te nih cun ka harnak vialte Jesuh ka chimh lai tiah a ti. Caang hnihnak ah ti ṭhanmi cu ka temhinnak cu Jesuh ka chimh lai. Zeicahtiah Jesuh lawng bawm khotu a si tiah a ti. Cun a ti rihmi cu caang thum caang linak ah hneksaknak, tukforhnak ka inmi hi Jesuh ka chimh lai. Zeicahtiah cun Jesuh lawng bawm khotu le luatter khotu a si, tiah a ti. A chorus ah kan, kan theih bantukin Jesuh ka chimh lai. Ka thilrit hi kei lawng ka phurh khawh ti lo caah Jesuh ka chimh lai, Jesuh lawng, Pathian lawnglawng bawm khotu a si, tiah hla kan sak bantukin nihin ni ah nihin ni kan pumpak i kan harnak dawtmi u le nau hna nihin ni ah na zaw maw? Nihin ni ah harnak na tong maw? Kan chungkhar, kan ram, kan miphun ningin kan lungretheihnak hi kanmah lawng in kan phur kho ti lai lo. Kan phur khawh ding zong a si lo caah chawng khotu, teipiak khotu Pathian fuh ko hna usih ti kha tuzing ah hin Pathian bia in thazaang pek kan duh hna. Kan chimmi kan dihlak caah Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Umnak.